lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettawi-ken ɣer ccbaḥa n tmurt n Leqbayel d wayen d-turew tmurt n Leqbayel neɣ Tamazɣa s umata. Ass-agi nerza-d s ibaḥanen-agi i d-yewwin cinquième. Imi leqraya d lsas n tudert, imi leqraya d tafat i wallen, nerza-d i wakken ad nessefreḥ igerdan-agi, am akken i ɣ-d-sferḥen s les moyens-nni-nsen. Azul fell-awen ay arrac! Azul. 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 Amek i qqareɣ azul neɣ sin wazul? Amek i qqareɣ? Azul. Ass-agi azul, azul ar warrac n cinquième année, yak. Tferḥem ass-agi mi d-tewwim cinquième? Sûr, sûr. Tenneɛtabem neɣ xaṭi? Mliḥ. Mliḥ? Aṭas i teɣram? Ad ɛeddiɣ myal yiwen ad d-yefk isem-is, ad nẓer acḥal ziɣ la moyenne i d-yewwi, ad zwireɣ s baḥan-agi. Azul fell-ak. Azul. Acḥal isem-ik qbel? Ɛeṭṭaf Rayan. Ɛeṭṭaf Rayan. Acḥal la moyenne-ik a Rayan? 10. 10 seg 10. Tufrareḍ a Rayan, Allah ibarek. D amenzu yak, iban ulac nnig n 10 a Rayan. Tezmiḍ akka ad d-tawiḍ la moyenne-agi neɣ ala? Zmiɣ. Tezmiḍ? Acḥal i tseɛɛuḍ deg useggas? Acḥal? 9. Daymen 9 faṣel. 9 faṣel acḥal? 90, 10, 40? Meɛna daymen 9 i tseɛɛuḍ? Tferḥeḍ mliḥ s la moyenne-agi? Ferḥeɣ. Imawlan-ik ferḥen? Ferḥen. Igerrez. D acu tebɣiḍ ad d-teffɣeḍ a Rayan sya ɣer zdat? Ṭṭbib. D ṭṭbib? Ad ɣ-tettdawiḍ? Baṭel neɣ s yidrimen? Baṭel. Trebḥeḍ ara. Ma baṭel ur trebḥeḍ ara a Rayan. Neɣ ad trebḥeḍ Rebbi. Amek i s-yeqqar, ihwa kan teɣriḍ, leqraya mačči d adrim, neɣ d adrim, amek i tettwaliḍ? Mačči d adrim. Sûr? Sûr. Meɛna ma tdawiḍ akk lɣaci baṭel ad txesreḍ, ad teqqimeḍ. Ad thelkeḍ, xaṭi, nessaram-ak afud igerrzen a Rayan, ncallah ad d-teffɣeḍ d ṭṭbib ameqqran, ad nzux yes-k ɣer zdat. Azul fell-ak ay abaḥan nniḍen. Azul. Isem-ik? Walid Ɛmaruc. Walid Ɛmaruc. Walid Ɛmaruc, acḥal la moyenne-ik? 9.80. 9.80, Allah ibarek. Tgerrez daɣen la moyenne-agi, tferḥeḍ a Walid? Ferḥeɣ. Mliḥ? Mliḥ. I kečč acḥal la moyenne-ik deg useggas? 9.60, 9.40. Teẓmiḍ akka ara d-tawiḍ a Walid? Ẓmiɣ. Ferḥen imawlan-ik? Ah. Mliḥ? Mliḥ. Mliḥ, mliḥ? I kečč acu tebɣiḍ ad d-teffɣeḍ? Bɣiɣ ad d-ffɣeɣ d ṭṭbib n wul. D ṭṭbib n wul, i kečč daɣen baṭel ara tettdawiḍ? S idrimen. S idrimen? Ayɣer? Axaṭer ad xesreɣ. Ad txesreḍ deg l'affaire. I kečč daɣen tnedmeḍ s idrimen? Dayen. Azul fell-ak ay abaḥan. Azul. I kečč isem-ik? Lwenasi Aymen. Lwenasi Aymen. I Aymen, acḥal la moyenne-ik? 8.80. Igerrez, yelha. I kečč a Aymen, teẓmiḍ ɣef la moyenne-agi neɣ teẓmiḍ akteṛ neɣ? Ẓmiɣ akteṛ, yezga-yi-d wagi. Maɛlic, tferḥeḍ ula s wagi, yak? Ah. I kečč a Aymen, d acu tebɣiḍ ad d-teffɣeḍ? Apompier. D apompier. Kečč ad tesnusuḍ times baṭel neɣ ala? Ha? Kečč ad tawiḍ ddeɛwa n lxir. Normal? Normal. Ur txeṣreḍ ara di l'affaire? Ncallah ad tawḍem lebɣi-nwen. Ad d-rreɣ ɣer weltma-s srid, azul fell-am a tabaḥant. Azul. I kemm isem-im? Lwennas amek? Lwennas Aya. Aya. I Aya, acḥal la moyenne-im? 9.10. 10, Allah ibarek. I kemm a Aya, teẓmiḍ ɣef la moyenne-a? Wah. Acu ara d-teffɣeḍ? D taṭbibt n warrac imecṭaḥ. D taṭbibt n warrac imecṭaḥ. I kemm baṭel neɣ s idrimen? S idrimen. S idrimen. Ad tdawiḍ tikwal baṭel neɣ ala? Wah. Ma yella yiwen ur yesɛi ara idrimen, ma yella, yak. Tanemmirt, ncallah ad tawḍem akk lebɣi-nwen. I kemm a tabaḥant nniḍen, isem-im? Anya Saɛidani. Anya Saɛidani, acḥal la moyenne? 9.30. 9.30. I kemm Anya, d acu tebɣiḍ ad d-teffɣeḍ? Xedmeɣ di la banque. Txedmeḍ deg la banque. Akken ad taɣeḍ idrimen, yak? Bien sûr. Bien sûr. D acu i lɛali, d leqraya neɣ d idrimen? Leqraya, bien sûr, bac ad trebḥeḍ. Ad teɣreḍ bac ad trebḥeḍ. Akka, akka. Akka i tebna ddunit. Akka. I ma teɣriḍ ur terbiḥeḍ ara, am akken ur teɣriḍ ara. Ah, akka. Akka. Sḥeṣleɣ-kem, xaṭi. Leqraya nettat i d lsas n tudert lɛali-tt, ɣas ur txeddmeḍ ara yes, ad teqqim d tafat i wallen, dɣa ma txeddmeḍ, tasekkurt timellalin, yak. Ncallah ad tawḍeḍ lebɣi-m, Anya. Ad d-uɣaleɣ ɣer ubaḥan-agi nniḍen, azul fell-ak. Azul. Isem-ik keččini? Laǧ Ḥsen. Laǧ Ḥsen. I Ḥsen, acḥal la moyenne-ik? 9.60. 9.60, Allah ibarek. Tferḥeḍ s la moyenne-agi? D acu tebɣiḍ ad d-teffɣeḍ? Ajewwar. D ajewwar. D acu, Zidane neɣ d Messi neɣ ayɣer, anwa i tḥemmleḍ ɛni? Ronaldo. Ayɣer tḥemmleḍ les joueurs? Xaṭer ttaɣen aṭas n yidrimen. Allah ibarek. Lukan ad k-ssextiren gar ṭṭbib neɣ ajewwar, amek? Ajewwar. Ula d ṭṭbib yettaɣ idrimen. Ur teẓriḍ ara? Xaṭi, ncallah ad teɣreḍ mliḥ, ad d-teffɣeḍ, bon, ur d-qqareɣ ara diri-t ujwur, meɛna ncallah ad d-teffɣeḍ d ayen meqqren akter n ujwur, yak akka? Ad ternuḍ kan akka ad tetturareḍ s ufella, yak? Ncallah. Azul fell-ak ay uḥric. Azul. Amek isem-ik? Ḥeddad Ayub. Ḥeddad Ayub. Acḥal la moyenne-ik ay abaḥan? 9.3. 9.3. I kečč Ayub, d acu tebɣiḍ ad teffɣeḍ? D apilote. D apilote. Ad ɣ-tettawiḍ ad nḥewwes? S idrimen. S idrimen? Ih, ur k-id-sɛeddayeɣ ara. Amek? I tawiḍ baṭel? Ala. Ur k-id-sɛeddayeɣ ara, ad d-sɛeddiɣ akk wigi, kečč ad kkseɣ. Amek? I tawiḍ baṭel? Ala. Ad kkseɣ acku. Baṭel. Baṭel? Ruḥ, ad ɛeddi. Ncallah ad tawḍeḍ, amek? Ma sariɛ. Sariɛ? Ad lɛali. Azul fell-ak. Azul fell-ak ay abaḥan. Azul. Azul. D acu tebɣiḍ ad d-teffɣeḍ mi meqqreḍ? D apulis. D apulis. Ayɣer? Ad teṭṭfeḍ lḥebs wigi ad yettakren, neɣ? Ncallah. Ncallah ad tawḍem irkul lebɣi-nwen, ad tesferḥem imawlan-nwen, ad tesferḥem iman-nwen, u ad tqedcem ɣef tmetti, imi timetti taqbaylit d tin yettaẓen ar zdat, d tin izuxxun s tmusni, d tamusni i d lsas n tudert. Ad ken-weṣṣiɣ ɣef leqraya, ad ken-weṣṣiɣ ɣef ttrebga, imi leqraya d ttrebga akken i ddukulent. Ma yella lextyar gar leqraya akked ttrebga, tif-itt ttrebga. Ttrebga d lsas n tudert, tezwar-itent irkelli. Ssarameɣ-awen afud igerrzen deg uɣerbaz alemmas. Tura i tebdam leqraya, ḥercet, zewret ttrebga d lsas-nwen, tkemmlem s tmusni, i wakken ad tifem irkelli timura n leɛlam. Widak d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura, nessaram teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur ttɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad yali wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, gmaḍ akin, gmaḍ akka, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.